Til hamingju Magnús, hvernig gekk hlaupið í fyrra? Það var bara nokkuð gott. Það sem var skemmtilegt við það var að það voru margir útlendingar. Fyrir litla eiga hjarta það gladdi okkur mikið og að fá svona marga mörg þjóðirni. Það voru hlaupur frá Taívan, frá Víetnam, hópur frá Noregi og þeir sem sigruðu 21, þau voru frá Ítalíu. Þannig að það var gaman að fá svona marga gesti annars staðar frá. Ég hefði viljað sjá fleiri Vestmanneyinga taka þátt því að það hefur orðið vakning í eigum hvað margir eru að skokka. Við erum komið skokkhóp, eiga skokk, sem telur 100 meðlimi. Þannig að ég vænti þess að sjá enn fleiri taka þátt í hlaupinu að ári og vonast eftir því og vonast líka eftir að fá fleiri ofan að landi. Hvað voru margir í hlaupinu fyrra, manstu það? 150 rétt tæplega. Og hefur hlaupið verið vaxandi núna? Það var ósköp svipa ári áður, við höfum verið fleiri og ég held að kannski spila inn í þar að veðurspáin var ekki mjög góð fyrir hlaupið í fyrra. Það kannski truflar að því leiðin erfið og krefjandi. Þannig að veðrið aðeins að setja strik í reikningin eða veðurspáin hérna fyrir eyjarnar. Já, að því það er auðvelt að koma. Hlaupið er þannig stillt upp að þú getur tekið Herjólf um morguninn klukkan 10, farið beint í hlaupið og farið síðan bara beint heim. Þannig að fólk er greinlega að taka ákvörðun með stuttu fyrirvara að skreppa til eyja. Ef að veðurspáin væri góð, þá myndi fleiri taka þátt. Eitthvað sem stendur upp úr sko, hlaupinni í fyrra, eitthvað skemmtilegt, einhver skemmtileg atburður eða eitthvað svona sem að gekk vel? Það væri það aðra þetta að hvað var gaman að sjá hvað margir koma annars staðar frá. Það fannst mér skemmtilegt. Við höfum verið heppnir með hvað margir vilja starfa við þetta og við erum með 100 manns í brautaverslu og í að hjálpa okkur við kaffiveitingar og slíkt á eftir. Og hefur alltaf verið auðvelt að segja allir já og allir tilbúnir að taka þátt. Þetta er ekki gert í gróðraskinni, þannig að það er allir bara að fórna sér og það hefur verið svolítið skemmtlegt og ég veist að það skapi svolítið andrúmsloftið við hlaupið. Það er bara kærleikur og gaman minna keppni og en samt við erum með mjög góða hlaupara og okkar bestu hlauparar hafa verið að taka þátt ár eftir ár. Ég nefni Kára Steinn Karlsson sem er alltaf tekið þátt öll þessi ár. Þannig að við erum búin að gera þetta 7 sinnum. En í ár, eitthvað nýtt í ár, varandi þetta hlaupið eitthvað annað í eigum? Já, ég get sagt þér frá því að við erum að ætlum að standa fyrir nýju hlaupi 28. apríl. Það heitir Heimaeyja hringurinn eða Puffin Run, nema hvað. Og það verður hlaupið út í aðar Heimaeyjar. Þá hlaupið alveg með brúninni, allan hringin, án þess þó að fara upp á fjall. Og þetta eru 21,1 km og þetta ætlum við að gera í fyrsta skipti núna 28. apríl og það verður einstaklingskeppni kalla á kvenna og síðan verður hægt að keppa í boðhlaupssveitum, 4-manna liðum. Þannig að þið eru komin í hörkukeppni líka í utanvegahlaup ársins 2018? Það vona ég, reyndar að veit ég ekki hvað umfangi verður mikið þetta árið, hvort þetta verður svona meira í tilraunaskyni, en við erum ákveðnir að hafa þetta hlaup. 11:30 laugardaginn 28. apríl og það verður líka þannig að fólk getur tekið Herjólf um morguninn eða þá komið og dvalið í eigum yfir helgina. Og Vestmannahlaupið á sínum stað, ekki satt? Með óbreyttu sniði, fyrsta laugardag í september. Glæsilegt, takk fyrir þetta Magnús. Takk fyrir okkur.